Kɩt tẽesẽ no-daar fãa. Rẽ n ket Wẽnnaam yeel yaa la Wẽnnaam tika ayɛla na n vẽneg yẽgd ning sẽn be naanegã pʋga. Bõe tɩ Wẽnnaam tigim rao ne paga, Wẽnnaam wilga hikma sẽn be be. Rẽ n kɩt tɩ wala zagsã rũndɔ nebã sẽn ka mi hikma kãnga b namsda taaba. Wẽnd yetɩ wẽ liyaskuna ilayha ya sẽn na yɩɩla tɩ ra wa yamã sãn wa yiki a sãn le pagã nengẽ ba yamã gãande. Yeelame tɩ pagã modg tɩ ra wa yamã gãande, pa yet tɩ ra wa modg tɩ pagã yamã gãande. Bala yẽ pa yit yeng wa n yita yengã n segd yɛla n zĩ wã ba segd yella wa. La bõe tɩ moa sã n yelb contraire, moa sã lebga yeelame tɩ yaa ra wa ka zãad yẽ la ra wa ka belgd yẽ la ra wa ka tol mi amuul la ra wa ka mi bõmb la lebga yɛl bãmb n be zagsẽ wã tɩ yaa ye tõnd sẽn be ka yʋʋm wãna tɩ yel-kãngã sẽn wa wa tɛka lebga woto ay maan ne sugr bala. Yãmb fa sẽn vɩɩmã yẽgre Wẽnnaam yeelame liyaskuna ilayha tɩ aya kãngã Wẽnnaam yɩlma lame wala sẽn wa surat Rum pʋgẽ wã. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sẽn yɩ Wẽnnaam bilma la a tõoga tagmse la Wẽnnaam sẽn tõe n maan tɩ rao kẽnda t'a nifra wa tog n lɩ pag zugu t'a yetɩ yẽ wã ãn biila wã b yetame tɩ bõn biiga yetɩ bisimilla b zaka bee yɛ b yetɩ ya ka wa b yetɩ bõ n kẽng la m wa a sẽn lebg n wa wa t'a pʋgẽ n bao zore n bao maneg n le furi tɩ Wẽnnaam tugl b sũyã ne taaba la sẽn wa n n fura ya bõe Wẽnna tɩ litaskunu ilayha yãmb mengã yõg ne yĩns n tog paga wakat fãa Wẽnnaam dɩka yella n dogl paga fo n na n sõng tɩ ra wa yamã gãande. Pagba me ka mi b tʋʋm wɛ fo yet fo belg neda fo ra tɩ yẽ belg fo yeelame fo menga belg yẽ fo rat moasã tɩ yẽ belg fo neda kõnt n dɩ n tʋm n ya n lob ka tõ rãmba n tʋ bogda n pa rɩ sama ye n wa zĩ ne sũ-toog fo ra tara belg fo ye belg fo bõe n ka bõe n lub yaa b na belg fo yɛ na bõe n lub n bala wa bala yaa fo tʋʋmde fo rat n dɩk n dogl yẽ n paas d sãn fo sẽn wẽnd dogla fo menga belg yẽ goamã saam rẽ n kɩ tɩ wa athar dãmb wã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn zĩnd Maka yʋʋm piiga t'a fura Ummuna Khadiga radiallahu anha bõe toogda nabiyaam pa yã Maka tõe n yɩɩm neda yek nabiyaam wẽ pɛk wa daawa poore ned loabg tõa ne sũudu wã fãa yaa sẽn wa wa tɩ b yeta sã n lebg n wa zakẽ wã tɩ Khadiga sã n yek nabiyaam zakã noore b yeta yĩmde yel ning sẽn paam yengã fãa a na n dĩnsã lame la a piise la a maana fãa t'a gũsi a sãn le wa neng t'a le zĩig kɩrenga n tar salenga neda me n ka mi tɩ yell n be ye a sã wa na n bãng tɩ yelle me yaa sẽn le kũ ne yɩ zakẽ wã yɛsa wala pag wɛ rẽ n kɩta kaalmã poorẽ wã rasmã tãabã nam salem tɩ Wẽnnaam kong n na n bota wa yĩngre yaa pʋg-sõngã sẽn ka le be wa est ce que fo yaa woto n be zakẽ wã sɩda fo sã wa zĩig fãa ya musiiba bombe atomique ya wigim yõgn zaka la bas zĩig a sẽn tẽ yaa gomd fo sũurã yik t'a sãm tɩ yẽ paama põe fo namsa f meng wa bala pag sã wa gomd fo fĩine a yetame tɩ yẽ paama mi tɩ yẽ kongame paoong tɛk ya fo sẽn na n tõog n belg ra wa n suis korgẽ wã fo n yaagda t'a yi fo n yaagda t'a kẽ yẽ bal la paoongo pʋg-sõng wɛ yaa ra wa sẽn data bala yẽ la pʋg-sõngo. Donc ned fãa zoe Wẽnde la a bãng tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn doagelga fo sã n yɩɩnd na n dat n na n raopa n bao dũni wã fo ka tõe n tʋm tʋm-kãnga ye. Rẽ n kɩt dĩinã sagr tɩ pag tab n zakẽ wã bad ned ka tõe n tʋm n yaa la belg ned wã fo sã n ya bala yaa zabr bala n be wã la fo meng sã n yaa tɩ yõor tõe n pa yaa n belgd fo n seg fo n deeg f montɛɛre yãgs f needa yãgs f futu n deeg f korgo n sok f kẽnde ne me sãn ges nenga dɩka laadẽ ka gom wʋsge yãmb ba ne la a geta fo meng alhaala yaool n gome n zoe n degr koom n maan fãa baa fo me yaa n da zab yɩnga yaa fo me na n évita zakẽ wã wa yãmb ba ne fo rat n pak zabr ne t'a maan deem bala la nine fo sãn deem bala ka rẽ koe yẽ meng sẽn zĩ wã menga fo tõe n wata n kẽ n pak rogã pa mi tɩ ned n wa ye pa yikd n leke f waame wa ka pak bãmba f vɩɩme f kiime fo yam yãmb ba ne yõ ka vɩɩm kɔa zagsã rũndã rũndã lebg goama rẽ n kɩ tɩ sãn furi ka wame sãn furi yɩɩme bala sugr ka be ye ra wa me ka me tʋʋma pagã me ka me tʋʋma yãmb ba ne rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa jaala minha zawjaha Wẽnnaam maaname n yɩ Adam sĩifẽ wã la a yõorã pʋgã pag sẽn boond tɩ Hawa n kõ la bãmb pa maan zaalemde liyaskuna ilayha liyaskuna ilayha bʋl yĩng t'a yamã yõgeneg n tʋg paga a sãn le bɩ yamã yaa tigimd yamã n kõ. Tɩ b yetɩ wa sukna nawani, sukna qalbiya wa sukna jasadiya. Sũur wɛɛngã tigimde yamã n kõa t'a yamã lebg poyi tɩ la yɩɩta sũur noome t'a tõe n tɩ tʋm t'a yĩngã yẽesẽ a tara laafɩ. Kadhalika a leb yaa yĩn-gõng wɛɛngẽ pag sãn dat n maana fitna yɩnga t'a wa zakẽ wa maan kãadem t'a yam leoogã sa ya woto la kãademã yõor la fo sãn wa zĩnd yaa bõe bala ba fo sãn tar ligdi fo ka tar ligdi la fo ba wa sẽn ba tara fo ka ne rẽ yẽ ka rao la maana ye fa ba fãa la sẽn tar ligdi bõe yẽ fo yẽ ka tare yẽ meng tõe yetɩ fo me yaa n tɩ zuu wãne ya rab sẽn kõn kaseto pag sẽn tõe t'a tʋg n zuu wãne ka tɩ bala vɩɩmã lebg ligdi ka tõe n zĩ woto wa bɩ fo tɩ zu wɛ fo me sẽn me wã yaa tɩ zuu wã wa. Donc yaa vɩɩm ning sẽn yaa vɩɩ-wok la yõog soaba ned fãa zoe Wẽnnaam la lebg wã Wẽnnaam gafa pʋga. Tõnd sã n fasem taaba zagsã zu-lensã sakem reng taoor dãmb yaa pa tar zag neeb ye ka bõn zomd ye pa arzɛk ye la hakika vɩɩmã yɩ noogo fo tõe n ta zak ninga sã n yetɩ dũni zag neere yɛla fãa beem la hakika zaka vɩɩm ya bugum gilli nasaar dãmb yetɩ yaa fe ya bugum dɛ noog me n ka leb zakẽ wã ye n tar laafɩ zakẽ wã sãn ka baaga bala baaga n wẽ gaasõ rãmbã n dɩkda yaooko n kɛta fãa bugum bala. Est ce que yõ na yɩ vɩɩm sɩda no ba tɩ yɩ vɩɩm wa. Donc ned fãa zoe Wẽnde la d maneg diinã tõnd sã n lebg wã Wẽnnaam diinã pʋga tõnd vɩɩmã yita noogo alkiyoomã me yaa sõma la tõnd sãn bas n na n lebg n dɩk dũni nin-pukra tõnd sẽn zãag diinã to-to wa tõnd me nonga yaa boto bala tõnd sẽn lebg wã Wẽnnaam diinã to-to tõnd me laafɩ wa yaa woto bala. Wẽnda tab n de diinẽ wã tɩ b yetɩ falamma wakat ning yaa tagashaha Adam sẽn wa n pẽnega Hawa yam falamma tagashaha Adam sẽn wa n ba wa ba yetɩ Hawa sẽn wa n bao Adame bala Wẽnnaam maana pag t'a yaa yãn zoɛta yãmb ba neda rao n bilid paga pa pag n bilid rao wa la sã n lebg n yẽ meng n dat n bilid fo lebga contraire wa ba yetɩ gɩdgame yaa wala pa yẽn zoe tʋʋm kɔa pa yẽn zoe yɩre mi tɩ pag sẽn wa sɛka n yã sor zug yaa moora yɩ rabda yɛ mi tɩ wã yẽ pa le yaa yãn zoeer goam yɛsɛ yõ lebga sãangame yãmba ne la falamma wakat ninga tagashaha wẽnd t'a sẽn wa n bʋɛ yaa Wẽnnaam goama kẽed n taare pa rat tɩ fo zĩ n pasda yaare sãn zĩ tɩ yaa n gom-gom yʋʋr kẽed n taare pa nin-tɩrg tʋʋme bala b yeelame tɩ Wẽnnaam goama n yɩl goam yɩɩlem dũni poor zugu la kẽed n taare Wẽnnaam pa sakd n bas n pãnega yella ye gomdame n yɛg ne yama rãmba tɩ koam nins yamã sãn pa puka pa mi pẽnegrã sẽn yaa soabe pa mi kãadem ye tɩ la wa sãn kãadem ne paga la sãm tɩ yaa sẽn na n tõbga ba kãdga yẽ fasemda woto tɩ ka mi tɩ ka kãdgr kãngã soaba yãmba ne la nina ratame n kell n wesd yɛla n wesda we-nono yẽ pa yam tʋʋm ye laoongã pa burkindi la yam sãn pidi yãn yelle pa tẽegda woto n gomde pa leb n gomda zug n yɩlemd ye a sã n wa pɩʋʋg saam la tʋlg n wesda wa pa sõma ye yãmba ne la falamma wakat.